Súla doch siad, tá fábhar beag agam le hirí orthu. Tá mé géirí an spric míle síntiúsóir a bhaint amach, spric an tábhachtach dom sé seo. Le the hall, brú an knappa subscribe. Ní leann ach cliteáil amháin, ach tugann sé sppraga ól mhór dom leanúint ag déanú físeán. Go raibh míle maith agah. An lá bhain mé sé bliana déag díos, chlí siúr agatha orm isteach ina heifig agus dúirt sí liom nach mise fab an stáit a hille. Dúirt sí díreach mar sin, fad an stáit. Awl is dá ma pól sa bháthar mé, ná píopa scéite I forganmh, nóir créad duine éigean gur fiú a dhéisiú. Thug sí clúdach dám mála éadach le mo gá gúna, agus péire brága nach raibh riúnach. Agus chuir sí in iúl dám gur scríbh líadóir ó Chonté Boone, West Virginia, chun rá go raibh mo chean háthar bháthar, ban darb anam Cora Whitfield, nóir bhú mé riamh, tar éis bás áil 3 mhí ó sin, agus go rách sí a eistát omláin cogam. Ba ocail flathú le eistát don bhéad a bhí ag Cora Whitfield. Rinne litir an líadóra chuir síos mar 40 acra de chnuk géir cuilteach I gúna ghlan Kenny, le na náirítear tí in ruch cé agus formú uaimh éalchlocha gan luach tráchtála, nach bhfuil in ruchtainna faoi láthair mar gheall RÓFHÁS. Rinne teach na nóglach na tráchara do chalíní, áit a raibh na sé bliana déirí de mo héal caite agam, gáire mór faoi sin. Lé siúr agatha an litir os ard sa seamla bia. Ní le is agam fós céin fát. Béidir mar ceacht faoi fólamh na míní Talamh, agus bhreathnaí gach cholín agus gach non sa seamra sin orm leis an gob léirú céine. Trú a measta le faoisimh nach iad féin a bhí ann. Níor glí mé. Stoc mé ag cuine ag teach na nóglach na tráchara timpeall 2 bhliain déag díos, nuair a thug mé nach raibh inéir ach airgeadra nach ceannaíonn aon rud in áit mar sin. Fuair mo bháthar bás de fiabhras dearag nuair a bhí mé 10 mbliana díos. Bhí maithair imithe roimhe sin. Míonadóir gúil a cuaisteach sa slíomh madan amháin I 1932 agus nóir tháinig amach arís. Fuair siad a lampa ach níor tángaidir ar a corp tar éis do mo bháthar bás a fháil. Ní raibh duine be ann. Gan ein tíní, gan uncalaí, gan éon teaghlach, a heastí cholín tunaí a lé an omarcha agus a leabhar an omarcha beag. Chur an stát me chic na hóglaigh na trócara I Charleston. Agus chaith na hóglaigh na trócara sé bliana a gcírí rud éigin úsáideach a dhéanamh diam, mar bhríste, mar snáthadóir, mar bhean céile amach an seo, dermór a raibh péire lámha breise de dhí níos mó nó mar a bhí de dhí córá. Ní raibh mé ceann den rudí sin, ba mise an cholín a chuid leabhar ón bosca sintiús agus a lé iad faoin blancéad le solas coine. An cholín a dífleid den bhúinteoir áilíochta ag an scoil feblí áit a raibh muid seolta 3 lása teachtain chun ceanglas ideichais an stáit a hásamh. Céin fát a bhásan plandaí I dro an talais, agus an bhéadfá iad a bhela chun fás I dro scáthán. An cholín a chuní nóta leabhar lán de líneachtaí de duilleoga agus fréamacha agus struchtúir síalta, agus a fuair srat búilte ó Siúr Constance, uair amháin as uair an clig a cathab ag breathnú inúna, ag drapag balla seachas an turlóir níocháin a sciúra. Más mín leat áil amach cat a fuair mé amach taobhistí den uaimh RÓFHÁS sin, agus céin fát tháinig an cómhhaintear céine a rinne gáire faoi mo Oidhreacht go hiomlán ciún, nó le chonaic siad cat a bhí I bhfolach taobh thiar de na fíniúna sin, lustáil leis an gcainéal seo, agus insí dom sna tuairimí cá bhfuil tú ag fécins. Toisc nach raibh I bhfolach Cora Whitfield an gnach sin, ach clún. Bhí sé ina miracle a bhí ag fás san dorcadas le 3 bliain. Hit an bus mé I Whitesville tránóna Jordín I mí an bharta déanach 1922. Bhí an baile beag agus lia agus tursach, baile gúil a raibh a bhlínta is fearr taobh thiar de. A phríomhráid línáilte le fergnamh a bhí ag cruma cosúil le seanféar a bhí tar éis éirí á seasamh díreach. An dlíadóir, an túsal petan,
Fair crun le mara stained tobacco, a himon me 2000 suas bóthar salachar isteach sna sléibhte I drúgal a bhí ag bolla, cosú le madra agus carasín. Bhí do chean bháthar ina bán le. A dúirt sé, rud a bhí me ag fálam a bhí an malach Appalachian. Chuna rá raibh duine éigean aisteach. Bhair sí ina héanaar suas sa ghlan sin, fear beagnach 10 bliain. Níor tháinig sí go dtí an baile, ach faoi dhá sa bhliain. Dág daoine ina héanaar, agus duil sí an bhabhar. An raibh is a géine dí. De fiarring me. Bhí is acu dí. Bhí sí ag fás rudaí. Bhí gordín aice a raibh daoine ag caint faoi, cé nach bhacha an cuid is mó rí a bheith. Tar éis don uaimh a bheith RÓFHÁS, stop sí ag ligean daine teacht gar don mhuin. Na 10 mbliana Jerry dá saol, níor chuaigh aon duna suas ann char be. Chuir sé me ag deireadh cosán a bhí níos mó molla ná báthar. Dá rian sa láb ag imeachtasteach I ródandran cóitiú sin gur dhéana sé talán. Thug sé áchar, bille $2, agus creithe lábha a bhí cosúil le leiscéal dán. Tá an bothan thart 4,000 suas, a dúirt sé. Tá an uaimh taobh thiar, áit éigean sa sléibh. Níor chuaigh me isteach riamh. Níle is agam faoi aine a rinne le blianta a nuas. Glach an tomláin isteach cudzú agus fíniúna féin thart 15, 20 bliain ó chin. Níor ghlan de chean bháthar cén fá nach nearne. Rinne an túsal petan cruthe suas, mar a dúirt me, bán le. Thiúlas suas an cosán sin lom féin ag iompar gach rud a bhí agam I mo lámh amháin, agus thial me, is sé seo an tús le rud éigean ná deireadh gach rud. Ní raibh aon idir gáil ann. Bhí me sé dílleachta, gán idirchas ar an 80 grád, agus ag siúlisteach in ghlan I sléibhte West Virginia. Áit nach raibh is a géine menim, agus ní raibh cuaram aine an raibh me beo ná maribh. Bhí an bothan beag, ach ní raibh sé gán dáchas. Seamla amháin, orlár plank, tealach cluiche. Dían a raibh páiste de ach nach raibh titim ann. Bhí seileamh mo chean bháthar gán, agus aisteach. Labbe, tábla, soran amid, prócaí de livanna trimme, ag líneáil gach finiúnacha. Agus leabhar, an irid sin leabhar. Ní uorscéalte ná Bibles a chu léir bhunatíocht, chéimic Oidhreacht, bhicéalaocht, rud éigean a doctor, permaculture, nar chúla mé riamh ribh. Bhí léireáidí lábha pin ena bilí, trasúna de córas fréamhacha, sketchy de linnerí fungus, léiricha gin cnoc le nótaí cuairmacha faoi bhíomnacht Oidhreacht, agus nachtó gréine agus sréimhe isce. Agus an bór, all is dá me an lá a fuairsí bás a bhí sí á scríb, díalann oscailte. An ontráil dhearannach is scríbhnéireacht a bhí cré, ach a bhí fós crin a lei, tá an uaimh in nach rud. Má thugann sí, má thugann an cholín. Caithí sí an bealach isteach a ghlanadh. Caithí sí a eicáil cat a thóg mé, na fíniúna nó an doras. Is sé an freigre atá taobh thiar díomh. Bhí sí ag fanacht orm. Bhí sean bháthar nach raibh aithne agam orthaí, ag fanacht le goríonn nach raibh aithne eici orthaí riamh. Agus bhí teachtar a fágtha eici agam, cosúla lámh ag srice amach ón túma. Chuaigh mé ag an bór sin, agus bhruaigh mé mo fáilmeice corm an ámad, agus anáil mé. An sin chuaigh mé amach chun an uaimh a amsú. Thóg sé 3 lá orm an bealach isteach a amsú. Níor chur mo sean bháthar an imircíocht faoin RÓFHÁS. Dardaí an cnoc taobh thiar den bhathan go géir, beidir 200 troigh go dtí an drom, agus bhí sé clúdathe le balla plondaí códlú sin, nach raibh solas na gréine ag teacht an talamh. Bhí cudzú tar éis an fána íochtar a lonú I gcuirtíní tiúba Rópa. Bhí fíniúna fián cóitiúh le mo cuileán ag dul tríd an cudzú I mágal tangald. Bhí creeper Virginia ag drapa an áig carige híos, agus líana honeysuckle gach bearna fágtha. Bhí sé álann a bhealach féin,
fortress glas, do áirithe agus beo, ach bhí sé tar éis gach rud a bhí taobh thiar de a slugad go hiomlán. Fuair mé an bealach isteach an tríú lá, ní trína eicáil, ach trí a bhothú. Bhí mé ag tarraingt cuid cudzú in aice le bun na carige. Bhí mé ag obair mo bhfolach fed an áig carige. Ag tarraingt fíniúnacha, ag ghearradh le mo sean máthars siceal lámha merigach nuair a bhaithí mé é. Anáil fuair mai ealas. Ní guí, rud é an níos dúine. A tháinig ón taobh istead in Talamh. Fuair agus tas agus leanúnach. Dhear mé níos tapúla. Haring mé fíniúnacha go dtí go raibh mo lámha ag filiú. Cur mé isteach gas fíniúnacha agus haring mé fréamhacha cudzú a bhí tar éis iad féin a ceangal isteach san éalchlach áil is dá me ag géirí an slíomh a conáil dúnta. Agus de réir mar a darí solas an tránóna agus a tháinig tríd an gnóp ag itlinn, chonig mé é. Dar hadas taobh thiar den glas. Bartna ag garrig, beidir chuig trói lehad agus sé trói áirde, fráma le éalchlach agus go hiomlán curtíní le tríocha blian de RÓFHÁS gan srían. An bealach isteach chuig an uaimh. Thóg sé dá lá umlán orm a ghlanadh. Dóibh mé ó bhaidean go dtí nach raibh mo gúlaí in ann an siceal a ardú a thula. An sin chodal mé. An sin thosaigh mé a rís. Cruinní mé fíniúnacha garata agus cnic a dás níos áirde ná mé. Haring mé córais fréamhacha amach as scoilteanna san éalchlach a bhí ag fás ó bhí mé féin ann. Nacht mé an áig carige orlach orlach. Agus de réir mar a rinne mé, thosaigh mé ag feiceáil rud éin a chur orm obair níos tapúla. Marcanna sa cloch. Marcanna snotte, litricha agus uimhreacha snotte isteach san éalchlach os cionn an bhealach isteach. Beagnach dhofheicthe faoi na blianta fás. Nuair a ghlan mé go leor chun iad a léamh, seas mé a rais agus rinne mé ábhar. Cé Whitfield, 1930. Bhí mo sean máthair tar éis an uaimh seo a bharcáil an bhliain, éalaí si I beagnach tríocha blian ó sin, agus bhí si tar éis ligean do na fíniúnacha a héalú. Los mé an lampa keirisiín a fuair mé sa bhathán, chuinní mé os mo thóir agus shiúlas isteach. An céad seomra ní raibh sé iontach. Pasáiste nádúirta éalchlacha, beidir 8 trói lehad agus díreach cóthart sin chun seasamh ann. Ag rid thart tríocha tráid isteach sa slíomh. Bhí na bullaí tas, bhí an turlá ré ó na céite blian de chreabhadh isce, agus bhí an téir fuair, thart 50 céim, búillam, an teocht leanúnach céine, a cuineann uaimhne fad na bliana, beag bean an séasúr hús. Bhí mo cosa ag asondais, bhí isce ag sile áitséigean san dorcadas chun tosa. An sin, doscail an pasáiste suas, agus thug mé céin fát héal an mo chean bháthar an uaimh. Ní chun a céilt, chun a cosint. Bhí an seomla mór óil mhór, a legad 8 tráid fad, agus daicad tráid lehad le síláil a bhí ag bogadh suas isteach scáhanna níos faide ná rán an lampa. Ach ní hé an méid a chur stad orm. Bhí sé cat a bhí ag fás istí ann. Beacán. Na céite, ní, na mílte beacán ag clúdach gach dromcla. Dá siad ó logaí a bhí curtha slachanna cuarmacha fag urlár an seomra. Logaí darach agus poplar is féidir le rá garathe go dtí fad cuaineann agus cruachta I gcumlaíochtaí a dóglaiminn níos déanaí a Dr. Cruacha Totem. Dá siad ó helfanna a bhí snotte ag mo chean bháthar isteach son alcloch línta. Bhar mé as an méid a thug an talamh. Gréimíní fianna fag an cladaigh, dológa dandelion. Paiste de asparagus fián a fuair mé an taobh heas, agus go cuaireamach ag cóirlú 3 léir éagsúla, sola ggurfan rudair be gardam a bhéil, na beacán féin. Ní raibh amhras na hisrí, agus bhí siad sa bháilte.
Cochláil mé iad har an soirn amad le garlog fián, agus dimé go dtí go raibh mo bholog tin. Ní ó tinnis ach ón toring himplí a bheith agam go leor. Idir an dá linn lé mé gach rud. Mo dílaní mo bhamó, fuair mé sé cinneadh I ggóbhre faoin labbe, duine siad an scéal omláin. Tháinig Cora Whitfield go Kenny's Creek Hollow sa bhliain 1910. Buntrach óg a raibh ólasaici phládaí a fuairsaí ó bháthar í féin, luvalí Cherokee ó Terran Coala. Fuairsaí an uaimh amach sa bhliain 1913, dachan si a cumas, an teocht cobsaí, an taise leanúnach, an timpolacht alclacha ghlan, agus thosaigh si ag déanú tuirgnamh le sítrú beacán ag buint úsáide as teicnítí a bhasc éiles dúchasach le heolaíocht airpach micilíochta atá ag teacht chun cinn. Faoin mbliain 1915, bhí si ag táirgeadh beacán fad na bliana I méideanna a chur iontas orthu fiú. Bhí na cuinéalacha san uaimh beagnach forfa. Níor aithrí an teocht níos mó ná dhá céim. Cuiníad an taise seasta ag nácha faoin géad. Scogadh an alclach an tuisce a chéad tríd na bailí, agus chur an sreibhadh ná dúirta cosc an múnla agus an éilú a chur isteach a chiútrú os cionn talún. Bhí si tar éis a firmle substráte féin a forbert, a teicnítí inacúlú féin, a modna féin chun saol torgúil loganna tortúla a chianag I bhfad, har a méid a dúirt an téaclahar a bhí ingéanta. Fuairsaí amach freisin, rud nach neana an pobal óileachta doiciméadú go foramúil fag 10 bliain eile, an líonra fungusach faoi Talamh. Ina díleán dáta de 1931, scríobh si, ní orgánach le iad na beacán. Is iad tartaí líonra olmhór a bháin iad. Gréasán snáithine a rion tríd an ihir agus an amad agus an cloch féin. Bathaigh an líonra agus baithíonn sé tú. Ní feramí an uaimh. Is rud beo I agus is mise a comádaí. Thug mo bhamó an bhí céilium, an líonra fréamhacha fungusach faoi Talamh, blianta fada so le neachí sé I gceist le príomhsrutha taide. Bhí si tar éis an líonra a chuthú ina uaimh mar a cóin gariadóir ihir, agus mar bhallart, thorg an líonra beacán le chintáfacht agus flúirse nach féadach ein airm dromcla a bhaitseáil. Ba I an céad duine a fuair mé ná aide combes. Bhí aide 68 bliain díos, buintrach a bhí ina cónaí I gábán hart 2000 sios an ann. Bhí si le feiceáil ag mo doras maidin bhealtaine amháin ag iompar dear mala agus cuma áiris gám orthu. An tosa an Colleen Whitfield, a díobhlaigh si, is mise Nettie Whitfield, Garinní an Cora, dúirt Cora go díochfa. Chuaigh mé isteach sa chabán. Dúirt si blianta ó chin go dúirt si go raibh garaníonacha in Dílleachlann I Charleston, agus go dtíochaigh an Colleen lá amháin don uaimh. An raibh isagad faoin uaimh? Bí isagam go raibh Cora ag fás beacán. Thug si ciseán díobh chugam fad 5 bliain. An bia is fearr a dtí mé riamh. Nuair a bhí si ró seán chun ara thuairsdóibh, chuir si suas é. Dúirt sé go cumáadach sé go dtí go díochfa. Déich iad a suas agus sias orm. Tá tú níos tunnaí nó mar a bhí súlagam. Ba I ide mo nasc saol. Bhún si dom an méid nach féadach dílanna mo mámó. An telas protocúil fisiciúil marachtáils na sléibhte. Conas an dion cábán a dheisiú le scéimlacha lámh sculpte. Conas a aithint céacú isce amháin a bhí sábháilte le hol. Conas bia a stóráil tríd an gemre. Conas an spéir a léamh agus fis a bhegat an dírbhach an lá amárach báisteach nó seach. Bhí si garbh agus neamh bhthúcánach, agus níor cosan si mé riamh. Ach tháinig si gach seachtain agus thug si rudéigean I gcónaí. Mala plúr churcha, dosan ibacha, blancéad álan a déalaí si nach raibh dídhé orthu a thuile. Mar bhallart, thug mé beacán di. Agus de réir mar a dabhla mé mudanna mo mámó, agus de réir mar a bheith ag táirgeadh na huimhe, thosaigh mé ag bathú daoine eile freisin. Faoin bhómar 1922, bhí mé ag bint níos mó beacán nó mar a défan a ite I mí. Bhí an uaimh ina táirgear gan stíine.
Bhí an líonra mí céileach a chá corra tríocha bliain ag cuthú a bí agus láidir, ag scaipigh tríd a loganna agus an substreite le fíniúnacha a chur iontas orm. Rinne mé na loganna seán a athnúachan le cin nua a dhearmé ón bhudda smágar. Bheasc mé substreite uair ag buint úsáide as firmlí mo mámó. Rinne mé na shelfanna ag fás a Jeisiú agus na málaí ustalín a acracha. Agus tragar an uaimh mar a freagraíonn rud beá cuaram. Tóg sé níos mó ar ais nó mar a chur mé isteach. Thusaí mé ag diompar ciseán go Whitesville gach dé sathairn. Bhí an siúláid fada, 2,000 bouta, agus bhí an fáiltiú fuair. Ní dhéanann daoine i mbaile an bhíonaigh monaín as an rud nach dtuigeann siad. Agus cáilíonn sé bliana déag díos ag díal beacán a astar san uaimh i réigiún nach raibh mórán daoine tar éis aon rud níos galánta a ithe ná cnópáin beacán ó Canna, chun é a chur go bog, bhí sé deachar a díal. Cad atá céir leo a bhí ar an gceist is cuitinte. Cén fát a bhfuil cuma mar sin orthu. Sin a dúirt fearr dar bannam Earl Sizemore go páirsanta go raibh beacán uaimh nimhiúil is dócha, agus gur ceart go mbeadh nóra orm as iad a díal le daoine macánta. Ach tá bealach ag an ocras chun inseanna oscailt nach féidir le haon gcóint riamh. Bhí an cogadh tar éis an ghlan a tanú. Bhí fíor thar lear. Bhí feol rátáil. Bhí airgid gan. Agus an seo, bhí an cailín seo le ciseán de bhí uair. Álann, substantiú. Bí a bhleis mar an fóris, agus a líon tú sús agus a cosan beagnach rudar bith mar go raibh an cailín a bhí ag fás é bhródúil as an méid a bhí tiltte aige ag ghare agus édóchasach gan rudar bith ag ghare. Ba í an túsal Lucille Barton an céad customéir fíor. Ba í ban céile mínadóir a bhí tairngthe siar. Máthair ceathrar, sínta cótunnaí gur féidir leat an imní a eicáil tríd a crackan. Ceannaigh sí punt beacán osraí ar deich cent, thug sí a bhaile iad agus dríoch sí iad in im. An sathairn seo cogan, thug sí a deirfiúr. An sathairn ina dhiaidh sin, thug a deirfiúr trúr córsam. Faoin nullig, bhí líne agam. Ba é an gemrag míle ní géad 22 nó a fuair mé amach an dada rún den uaimh. Bhí mé ag gnúchug na pasáistí níos dimhne. Luí díalana mo mámó seomra cúil a bhí si ag úsáid le haghaidh speitis fuair. Nó a fuair mé tollán cuiil ag dul amach ón bríomha seomra, pórt flocáilte ag titim carige a bhí cosú le déan gnó. Thóg sé 2 lá orm na caragacha ag glanadh. Agus nó a bhrú mé tríd an spás hall. Bhú mé rud a churolum sú síos ar urlór na clocha fuair, agus mo lábha a chur am a bhéil. Bhí mo mámó tar éis stóra síalta a thágá. Bhí an seomra cúil níos lú, beidir 23 le had, agus níos tirime ná an phríomh uaimh. Ar feadh gach balla, ar chealfanna snoite isteach san áclach, bhí Connie. Na céite Connie, Connie Masúcán, Connie Canning, bidé léas sean, rud ar big linne le séile dangan. Agus taobhas siad de gach canna, lipidithe go cuaramach is scríbhniúireacht mo mámó. Bhí síalta trátaí, síalta pónara, síalta adar, síalta scuais, síalta pibar, síalta luamha, síalta plúr, síalta ó cinealacha nach raibh cloiste agam riamh. Cherokee purple, pónara greasy back, scuais candy roaster, pónara gob turkey. Inimnacha a canú de stair agus de chultúr a bhí scríosa go chórasach, brúte amach ag talmíocht tráchtála agus ag ddíbert éigentach na níne a bhí tréis na plandaí seo a fórú hena cínta. Bhí mo mámó ag sábháil síalta. Ní go neamh cuaramach, ní mar caitheamh aimsire, ach le crinneas málaíocht duine ag cuimhnú sibhialtachta. Bhíní a díalan é. Tá si de ghlacha na sean cinealacha, ba bhá le cuideachtaí síalta feirmuirí síalta nua a ceannach gach bliain. Síalta hibridacha nach dúgan fíor fórú a dhéanann tú splach. Na síalta Cherokee, na cin a thug mo bháthair dom,
na cin a thug a bháthair di. Tá siad seo ag dul amú. Tá mé ag sábháil an méid is féidir liom. Coníonn an uaimh iad fuair agus tirim, mar a siad blianta. Caithfí duine éigean iad a chur arís. Bhí conna síalta agam lipidaithe. Pónar a deor na sráide Cherokee ó mo bháthair, 1894. Agus thug mé nach raibh mo mámó díreach tréis féram beachán a thágáil. Bhí si tréis orca thágáil, leabharlann géanatach de cinealach a plandaí Oidhreachta agus dúchasacha a stóráil san áit amháin, ina raibh ag glúiseacht go máil go leor chun iad a chéimnú. Uaimh fionóir, tirim, dúirte ina bheitach síalta a bheith bailí fad na glíne. Ba iad na beachán an fómar. Ba iad na síalta an Oidhreacht. An tarach sin chur mé. Gléann mé ardán an taobh theas os cinnn cabán. Ag buint úsáide os an mó céine a lé mé I gcionn de leabhar córa, ag clúcha éalclocha isteach I mealaí ísle, chun éithir a conál an gnach géir. Rinne mé compastáil substraite beachán ón uaimh, logan na caite, agus úsáid mé meán ag fás a bhí seabhar I cuathaí, agus bheasc mé isteach san éithir tunaí sléibhte. Agus doscail mé coní mo mámó ceann ar ceann, agus chur mé na síalta orsa sin isteach sa Talamh. Dá siad. Tíorna, conna sa dá siad. Trátí Cherokee purple dá na gurm, com millis gur chur siad do thúla dúnta. Pónarí grísaí bac a dás 8 tróid agus a tharg pods go dtí an seoch. Scúis candy roaster a dás go fiche punt agus a stóráil tríd an géimre fád. Lúbhanna a lipéadí mo mámó I Cherokee amháin. Plandaí a dabhla mé níos déanaí a bhí ina lésanna tradiisiúnta a bhí pobal comhála ag fás fad na cinnte. Déach Ida Holmes na hardán ag lína le dá agus flórse, agus crusí a ceann go máil. Dúirt do mámólum go raibh si ag conál rud éigean sábháilte a dúirt Ida. Thíl mé gur leis na beachán a bhí si ag caint. Bhí si ag caint faoi gach rud. Faoin bliain 1924 bhí mé ag rith dá ibriacht. An éirm beachán uaimh tíos agus an gardín síalta Oidhreachta thuas. Le chéile, rinne siad an ghlan beag I Keeney's Creek ceann de na písí tolún is torgúla sa cánta. Rinne mé trádáil bheachán agus glasrí I Whitesville. Thug mé bia do halaí le fér thar lear. Thosaí mé ag sábháil mo hialta féin ó gach fómar, ag leanú an bhailiúcháin, ag feabhlumm céine cineálacha a dás go maith sa éráid sléibhte, agus céine cin a raibh níos mó cuaram ag teastáil uathu. Scep an focail. Cúla ólamh ó Old School Marshall, an Dr. Helen Marsh, but an naid a bhí ag déanú durchiméadú chail sinnas cineálacha iireachta fud Appalachia. Faoi mo bhailiúcháin síalta agus tímán, 3 uair an chlaig chun a eicáil. Shiúil si tríd an stóras uaimh le deor ina súla. An bhfuil is agad catatágat an seo, a dúirt dás banc síalta iireachta Whitfield, mar a bhíotas ag Dr. Marsh ribh seo gach bliain. Rinne mar síalta a gála airmóirí fud Appalachia, chláiricha taide olscaile, phobal gúcasacha a bhí ag obair chun an nidreacht talthaíochta a escabáil. Faoin bliain 1960, bhí os cionn ceithre 100 cineál sa bhailiúcháin. Faoin bliain 1970, aithníodh ag an ráin talthaíochta, mar ceann de na hiireachtaí cuimhnithe síalta príomháideacha is sunta sí in idir na Stát Aontaithe. Tháinig daoine ó gach áit. Feirmeoirí, álathe, iriseoirí, mic léinn. Thiúil siad tríd an uaimh agus chunnach siad na beachán ag lonrú is solas an lainn déir. Agus an sin, thug mé iad coc an seomra cúil agus léirí mé na prácaí dóibh. Agus tháinig gach duine acu go ciúin. An tost céine a hit Whitesville an 100 uair a thug daoine catabhí taobh istead an uaimh RÓFHÁS sin. Ní tost néire, ach tost uaimhan. Dí freada iriseoir ón Charleston Gazette,
Díam ein uair amháin an raibh fhásach orm faoi na daoine a rinne gáire faoi midreacht. Rinne siad gáire mar ní acha siad thar na fíniúnacha. Dúirt mé, ní féidir leis an gcuid is mó daoine. Fé chun siad ar an dromchla, an RÓFHÁS, na clocha, an cholín ón dílleachtlann, agus ceapan siad gur bé sin go léir ann. Níl an fóinne acu chun an rud atá ag clúdach an bhealaí isteach a ghlanadh. Ní chreideann siad go bhfuil aon rud fiúntach le fáil istí. Agus rinne tú? Ní hé, a dúirt mé. Ní raibh aon áit eile le dul agam. Uaireanta is leor sin. Fuair Joseph bás sa bhliain 1970 a 9 go séimh san Homer. An bealach a tháinig fíor bás nuair a bhíonn saol macánta acu. Ina sú ar an burtach le anra ar an soirn, agus fuam an troth tíos. Atlacha mé in áite le hide ar an gnach. Lean mé ag obair. Ghlach mo fáistí leis an ghnó, an Oidhreacht beagán, an dálaigh síolte, na clár idirchais a bhí tócha agan dermóí óga. Ach thug mé airad an uaimh mé féin go dtí an deire. Gach muidin thiú mé isteach sa seomra eallcliche sin, rinne mé seiceáil ar an teocht, rinne mé seiceáil ar an taise, rinne mé seiceáil ar na lugaí agus na maulaí agus na sealfanna, agus leabhar mé leis an mycelium. An bealacha caithfeadh mo sean háthar labhairt leis a fad tríocha bliain rúm. Fuair mé bás an airc 1986 in ois 60 bliain. Fuair siad mé san uaimh ina suaí I gcinne bhalla an seomra cúil le prácha síolte I mo glúine. Pónarí Cherokee Trail of Tears, an céad phrácha riamh a doscail mé. Dúirt mó aníon go raibh cuma thíocánta orm. Dúirt mó bhac go raibh cuma bhaile orm. Tá an uaimh fós ag tóraga. Tá os cionn sé 100 cineál sa bhanc síolte inis, á monistú ag mo garabhach agus fireann de 2 Saláiríonn an Oidhreacht beagán lean na mílan in Iargesceart, West Virginia. Agus gach bliain I mí an bharrta, bíonn an féile síolte idireachta Cora Whitfield siúil ar na hardáin os cionn an glanadh. Áit a dag an teamhlaí ó ar fud an stáit chun síolte a bhalartú agus scéalta a roinnt, agus rudaí a chur nóir cóir a bheith caiilte ach nóir cail mar gheall ar bhean amháin a raibh an tuiscint eici iad a thábháil, agus ban eile a raibh an taobhchas eici na fíniúnacha a ghlanadh agus iad a fháil. Os cionn an bhealaí isteach san uaimh, gearatha isteach san eallclach, áit a raibh mo sean háthar ag granadh, a hinnim sa bhliain 1930. Chur mo fáistí lína eile leis, Nettie Whitfield Wynne. Ghlan sí an bealach. Mar sin, ligdum rud éigean a chur ort. Cad atá ag fás taobh thiar de na fíniúnacha I do héal? Cén idireacht a tugad it? Ní airgid ná talamh, ach eolas, tradiisiún, rud éigean a rinne duine éigean ráit iireacht a chaimhnú, nóir éich tú ar go leor. Cén bealach isteach RÓFHÁS, atá tú ag siúil thar gach lá, ag ghlacha leis nach bhfuil aon rud istí an fiúntach leis an iireacht a ghlanadh. Mar seo, a dóla mé I 10 bliain ag tuairt aird dubh. Is iad na rudaí is luachmhar a beagnach I gcónaí I bhfolach. Ní tuis go bhfuil siad beag nó neamhthontasach, ach tuis go bhásan an domhan orthu. Clúdaíonn feiligh iad, cuireann iad, agus siúlann an cuid is mó daoine thar tuisc go bhfuil ghlaanadh na fíniúnacha deacair, salach, obair gan bhíochas, nach mulfaí aine tú os go dtí go bhfeiceann siad cad atá taobh thiar díobh. Chaim mo cheann máthair tríocha bliain ag tógáil rud éigean iontas laistú de sléibh, agus an sin, lig si don forí sé a héalú, agus chur sí muoín go dtiocfadh an duine ceart, agus go nosclú sé a rí sé. Bhí si ceart. Ní tuis go raibh mé speisialta, ach tuis go raibh mé éadóchasach go leor chun iireacht a dhéanamh, agus fóinach go leor chun leanúint ar aghaidh. Ní is iad na fíniúnacha an bhac, is iad an tástáil. Agus is fiú I gcónaí an rud atá taobh thiar díobh. Má bhog an scéal seo tú, má chur sé ort smaoinemh faoi na hátainna séalata I de héal féin, a déadach rud éigean iontas a bheith I bhfolach. Brúí sin tús le haghaidh tuile scéalta faoi nád híine
a ghlan an cosán, agus a fuair an rud a bhí ag fannacht an taobh eile. Tá de uaimh RÓFHÁS. Tá de cheann máthair ag fannacht. Tosaí ag ghlanadh.